به خطر في زنا. لنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا وهم فتوح العارفين. ربنا افتح وبين بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين. حضرة والمكرمات. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنت الله لا إله أنت. بعثت محمد رسولا ونصيرا. وسنته الرشد وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang akan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Diakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal karena saya khawatirkan pesawat, jadi saya minta jadwalnya dia, mohon maaf karena melo goreng Indonesia buat kehendak, tapi Allah tetap menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala, para tokoh-tokoh terutama ibu-ibu dan seluruh wal hadirat yang insya Allah biasa ya, dampingi de' nalolongeng kadera. Mudah-mudahan semaksimal mungkin panitia berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ingatan Maulid ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkeda ulu. De'to makkeda mammaulu. Makkeda mammaulu, Nabitta iperingati. Iyako makkeda berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Dengan maulud itu beda. Dai maulid berarti dai maulud berarti yang lahir. Diperingatiwi Nabitta hadir. Melo ya ciorin ciddi na apa amat kampung. Ciddi. Aja tasussai pada karupa temu. Yassir, mudahkan dan jangan sulit. Iya, iyaro bawang de' nasussai mabbela bacana, de' nameroko mapeddi uttuna. Iya, tasussai nappai tellu aya' nabaca tuli more ni. Betul ni. Ya, semua itu kepala desa, aja tuli singa pajar, nala serang ase. Ya, aja pemerintah ta sumas padahal makamu jadi, jadi kong kembali makasih tapi dia memang kamu japa aja. Begitu saja, tetap selesai. Iya, mampu ta radio makarain ro tau, lakkai aja tasussai beneta. Iya, baine aja ta iya moro bawang. Aja tasussai tomatoatta, tau anak. Iya, ku iya naro tulle pajokka makkampong. Ya, mudahkan dan itu iya, Bapak. Nah, mega cuma tario nasapparengngi makkeda sipatta ding magamma. Andarkan makkeda faul. Teti sennuangeng, sennuangeng. Nangka baloka atau sennuangeng. Sandarannya ya, makkeda itu batang mutti malempu, ngenna ale itu malempu. Tadi itu kan berikut. Yang kayak ko mabbuai jantunna jolo, buanna jolo mubba. Na iya ko elo mujama, keikhlasangnge mupala jolo. Hatimu yang, ya, nokko sana. Artinya keikhlasan, ya matotu ampai kiamate ko de terus pada pura mabbuai. Iya, iya, ko pura mabbua lo, de namelo menre daun ri tappa. De namelo mate ko de gaga sele naparole. Engka pa mampa rupa tauwe, nappa melo mate. Kita berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko melo ki rampe-rampe. Pak, ya enggak tau kanja, tania sempajang. Iya enggak tau kanja tau, abas. Meki ya settau keki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette ya enggak tau. Mo 50 mang. Satu lima bage-bage, kanja pa yanu pada lo pero. Iyana mabessa sekke. Iya tau sekke, tau sekke cecet tu nasa sekke payanu pada liwa pialena. Jadi abessaki, ya kita nappagguruang matteru engka aga-aga ina usaha nama dina nikmati bali. Apa wangi bali bola, namu ala tette de nancaji sussa ba ikan. Yopo ko to masala cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Iya sengnge bali bola, tappulo bola kiri kanan sibawa monri. Maka tau sisa bola. Gaga ustaz, denne settekang. Yang makkora. Wasiatkan aja lalo tasisala-sala, nasaba sala itu termasuk tau yassakkareng ko Nabitta, ya muslimin an yahahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Niana golongan sale nasewa ada padanna sala naliwa tellu ngesso. Jadi sala dua ngessona. Caleg. Tapi gara-gara pemilih sisala tauwe na lolongeng kadera idi si. Iya. Jadi makanya jaga apa engka masana yasengnge iya ko jabat tau kalau de nagatikkang. Iya. Jadi sisong assijingeng tette makampai kian hanya dengan ko sabari assijing. Pak Bakri itu pak politik enak, pettu perru, balle perru. Tellu tu. Perru sila malla perru tong itu nambah kelas. Nah, itu tadi pak politik. Maka kan ini dia. Iyaro sitongenna ulukan yang isi di laleng untuk malebbina Nabitta Muhammad. Tapi engka tu tau pasalai. Bennie de nasepaka maneng, engka tu makkeda iyaro tama ranaka, ku ipake nalla yolo. Apa pasti Pak Barasanji. Ustaz sella yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi, korban, mancaji karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji harang. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji harang karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, harang. Ini kami tema tu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Porenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi iya ko talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu De namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodanni metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakka manaseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta, pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namoto, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Kira kuncinya, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta, yase'i na cahayana matanna. Iya bikene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, de nanulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad nia aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangi appa sulapa, nappa engka bangana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroini bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi. Tapi sebenarnya Iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de' nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya' sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Mapaccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Potong bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya ko engka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya ko engka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, Engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi. Cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi matotu nangka jinna. Idi Iya ko to tabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, ko to mattobba, iya ko engka jing monro, iya ki nalegga kanuku monro, iya tu, iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmatte iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengngi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallulukang. Pattangangngi pake ni yallulukang. HP yallulukang bako wajujue, kacamata yallulukang okko jilbae. Cangkiri, yalai gettengngi dastere nappa yallulukang. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah, hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali, berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah. Dia madosa teko na, tapi napengaruhi kehidupan lino. De'ta madosa. Iya, de'ta madosa. Namo kasiratu, tapi engka ko kehidupan. Termasuk itu, ko to de'na wedding tu malangkahi makanan. De'na wedding tu makkeda engka kiyota nappa iya riala mabela. De'. De'na to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau ada sepatoro limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau matongengmi bala tauwe, de dalle'na tau, de no dalle'na ko de no urus. Jadi uruskan kita punya uji. De tau susah. Iyana tau sedia putar tetap mengambil ada. Ko engka tamunna makkeda pribadi. Tapi de' namurre keda, aja na paling nak ba. Itu jadinya. Ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Padahal itu makdi hanya nabukka timunna, tapi ko makkema itu dianjurkan untuk naparahanna mi kedo. Kapo tu makkunrai manre maceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ribotting paru, taparapa itu. Tapahang, tapada iya tu timun, ima, riawana rapa. Pada mau pataptongeng. Itu ilmunya. Maka ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya, ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. Dena marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega apa tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Dena nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko mato makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh. Tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri, de wissengngi matu ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih. Engka kajian iman, makkedai te akidah. Engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de nalolongeng kadera. Jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitia ta berusaha semaksimal mungkin untuk passuku acara ta, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba Nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud, berarti bayi yang lahir. Jadi, peringatiwi Nabitta engka hadir. Naiya melo yacciori appemadecenna. Ciddi bawang sipa'na Nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu, kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Iya. Rakyat, aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi de na memang kamaja-paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tauwe. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng. Sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya ko engka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo atie mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, iyatu ampai cia mate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, cidi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya ko engka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya ko engkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorangngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasi sisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkarang okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellu ngesso. Jadi wedding moto sisala dua ngessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, balle perru, nakalasiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Agi ke wasengnge nyallagai, nedi mukko mati kampong tajaji. Idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, Maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu dena mulia itu Hajar Aswad kene dena engka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene dena engka wita Nabitta nabauko pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkini okki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikkene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroini bolana de nanengka nabang. Nah, itu. Jadi masalah. Jadi, apa imang itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de' nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya' sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Mapaccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudut pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko sudut kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian sudut ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de' nenreki ji bola. De' nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Foto bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Satu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Ibaccanneri salipuri bola. Iyako de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanuku engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi ipake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada eskavator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namulle keda aja na paling na bawang. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabuka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammauli bid'ah. Iya, tapi ko iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, Makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih. Engka kajian iman, makkedai te akidah. Engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakkua. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na makkedami, natai magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna nasubbu. Ite gere, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada maitidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, "Niga engka untana macommo? Niga engka untana macommo?" Kada sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga loppona?" Nacuritani, "Makko commo'na, makko ya Rasulullah." يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro, aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Ima de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu, kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Iya. Rakyat, aja tasussai pamarentata, mallau lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng. Sennu-sennungeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennungeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya ko engka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yatu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iyako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iyako meki yaseng tau ja, asekkeki. Iyamitu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya ko engka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya ko engkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu. Iya. Itu ga tau sisa bali bola di. Nasa de Ustaz, de sette. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, Aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisalae tu termasuk tau yassakkarang okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding mota sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Maji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji. Idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino kui naraka Nabitta namo to ko tomi naraka melo idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa ipodangi punnana bola makkeda iyatu ko yonroi bola e tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroini bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, ada iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, wa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum," supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iyaro ibaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik," itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Itu baca ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaikat rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni? Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Sarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukang. Pattangangngi pake ni yallullukang. HP yallullukang bako wajujue, kacamata yallullukang okko jilbae. Cangkiri yalai gettenni dastere nappa yallullukang. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapatoro limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tau matoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namure keda aja na paling nak bawa. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mikkedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De namarigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan tidak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada maitidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena aga namelo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk pasukku acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori appemadecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kemaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadde tu ka batang loka majjekko to. Iya. Yang kedua, iyatu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yatu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola manengngi tu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tennia tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya mi ko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya mi ko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Agi wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillokko, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar, makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre tiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni tilaleng noto. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu laleng no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca ko mangaribi supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanuku engka jing monro. Iya ko mattobba ki nalegga kanuku monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettenni daster e, nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de naurusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de' namurre keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabuka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita toli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de' tapahangngi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de' mopa tapahangngi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de' mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de' mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de' mujamai rogiko. De' namarigaga tu, rogiki ko de' nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De' na naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki itu sunnah. Iya ko de' tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammauli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian, Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakkua. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na makkedami, natai magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna, nasubbu. Ite gere, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mai tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, "Niga engka untana macommo? Niga engka untana macommo?" Kada sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga loppona?" Nacuritani, "Makko commo'na, makko ya Rasulullah." يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori ampe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro, aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura iteppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tennia to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Agi iwasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola e tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, yakko nonroi bolana de nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, siddiwi bere, kada bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengngi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengngi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengngi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Sarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangngi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapatoro limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namure keda aja na paling nak bawa. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabuka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mikkedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De namarigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na naseng peja sunnah na gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri, de wissengngi matu ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na makkedami, natai magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna, nasubbu. Ite gere, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada maitidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, "Niga engka untana macommo? Niga engka untana macommo?" Kada sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga loppona?" Nacuritani, "Makko commo'na, makko ya Rasulullah." يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai pu imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya, semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, mallau lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kamaja pajak. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Kan itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, itu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbuah. Ero loka depa napura mabbuah, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbuah lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iyako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iyako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding mota sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nallai yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e lai yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Ini ka mitai matu nulle geppereng. Agi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji. Idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar, makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakka manaseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namoto, ko tomi naraka melo idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Dibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre tiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge noto. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanuku engka jing monro. Iya ko mattobba ki nalegga kanuku monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru baca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ibere sellengi malaikat rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, de namadosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. De tamadosa, iya ko tallulukeng wajutta de tamadosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre de nawedding tu malangkahi makanan. De nawedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De nato nawedding, Pak. Pak, engka tu tau pada eskapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i, Tapi de' namurre kena aja na paling nak bawa. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabuka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita toli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de' tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de' mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de' mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de' mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de' mujamai rogiko. De' namarigaga tu, rogiki ko de' nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De' na naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki itu sunnah. Iya ko de' tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, Ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te, pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa naraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu Rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba Nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud, berarti bayi yang lahir. Jadi, peringatiwi Nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori ampe madecenna. Ciddi bawang sipa'na Nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Ima de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu, kepala desa, camat, Aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, mallau lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, itu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa deto gaga ustaz, demi settekang. Siammakkorangngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkarang okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, yakko nonroi ni bolana de nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappalette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Potong bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nengka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallulukang. Mattangangi pake ni yallulukang. HP yallulukang bako wajujue, kacamata yallulukang okko jilbae. Cangkiri, yalai gettengi dastere nappa yallulukang. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na palenna bawang." Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongengi. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang pejassunna anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na, makkedami, natai magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, "Niga engka untana macommo? Niga engka untana macommo?" Kada sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga loppona?" Nacuritani, "Makko commo'na, makko ya Rasulullah." يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro, aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, itu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, itu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pantero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, cidi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruang matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa. Nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessi tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mite matu nulle geppereng. Magi wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillokko, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar, makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakka manaseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncinya, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum," supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik," itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettenni dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De', aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Iya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de' tapahangngi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de' mopa tapahangngi, makkunru tongengngi. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Yako makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, yako makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iyako de' mupigau'i madosako. Tapi iyako mujamai lolongako appalang. Iyako makkedai balinna iyatu harang. Iyako mujamai madosako, ko de' mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iyako sunnah, sibalikanna makruh. Iyako sunnah mujamai lolongakko appala, de' mujamai rogiko. De'na marigaga tu, rogiki ko de' nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De'na naseng peja sunnah ana' gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de' tajjenne berarti makruh. Tamaki masigi'e, aja biota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu'e ko Nabitta me naccuri, de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri, de wissengngi matu ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa naraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na makkedami, natanai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natako engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya. Jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk passuku acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya, semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mappusa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajoka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka de pa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Iyamitu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa deto gaga ustaz, demi settekang. Siammekkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nallai yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e lai yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka melo idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ku yonroi bola e tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, yakko nonroi ni bolana de na nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nengka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namurri keda, aja na paling nak bawa. Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapo tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang pejassunna anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya melo yacciori appemadecengna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi de na memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bandae, makkedai asenna tafaul. Iyako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, itu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbuah. Ero loka depa napura mabbuah, iyaro pantero daunna menre. Iya, ko pura mabbuah lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, cidi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de mi settekang. Siammekkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalesse tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mite matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakka manaseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka melo idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobba ki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettenni daster e, nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De metto na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya, ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya, ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De namarigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De nanaseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkeda te fikih, engka kajian iman, makkeda te akidah, engka kajian akhlak, makkeda te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa naraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natako engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Naiyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk passuku acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya, semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mappusa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka de pa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Iyamitu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa deto gaga ustaz, demi settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nallai yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e lai yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge niallagai, na idi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mita Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, yakko nonroi ni bolana de nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu. Iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapatoro limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na palenna bawang." Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang pejassunna anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikka pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya. Jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk pasukku acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya, semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kemaja pajak. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mappusa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokkomo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, itu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae agaga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammekkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi no peddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi, yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nallai yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e lai yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, na idi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikkene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang okko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ku yonroi bola e tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, yakko nonroini bolana de nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaikat rahmate iya engka ku ilalang bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallulukang. Pattangangngi pake ni yallulukang. HP yallulukang bako wajujue, kacamata yallulukang okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallulukang. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namurri keda, "Aja na paling na bawa." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De namarigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahabat, sibai Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan pedampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tauwe. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkedai itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pakkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruang matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae agaga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de mi settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar, makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya, makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi matto assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Dibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Potong bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge noto. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Satu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang isa'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De metto na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapator limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De', aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Iya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de' tapahangngi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de' mopa tapahangngi, makkunru tongengngi. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Iya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, iya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de' mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iyatu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de' mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongakko appala, de' mujamai rogiko. De' namarigaga tu, rogiki ko de' nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apalah, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De' na naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de' tajjenne berarti makruh. Tamaki masigi'e, aja biota tapalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah naraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkeda te fikih, engka kajian iman, makkeda te akidah, engka kajian akhlak, makkeda te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya. Jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya, semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi dena memang kemaja pajak. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mappusa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokkomo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Iyamitu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae agaga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammekkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding mota sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi, yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nallai yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e nallai yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, na idi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yasei na cahayana matanna essoe. Iya bikkene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, ya ko nonroi bolana de na nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Ya, nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu. Iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nengka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaikat rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk baju yallullukeng. Pattangangngi ipake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako bajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na paling na bawang." Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccoto timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongengi. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko metto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Jadi mestinya iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan yaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, mallau lisu massinga deni waja padahal makkamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Karo loka de pa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura iteppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Manfaatna ko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iye. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tennia tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa, ipodangi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bola tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Dibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Foto bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum," supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik," itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobba ki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettenni dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de namurri keda, aja na paling nak bawa. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabuka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mikkedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita toli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. Dena marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan tidak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Dena naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigi e, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraiemi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih. Engka kajian iman, makkedai te akidah. Engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, meloko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa naraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai saba'na makkedami, natai magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natako engka manahang mettu ciddi. Sipulu-pulung ite manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, "Niga engka untana macommo? Niga engka untana macommo?" Kada sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga loppona?" Nacuritani, "Makko commo'na, makko ya Rasulullah." يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya. Jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk passuku acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala Pak Amat kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu aya nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mappusa radio maka raja uninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna yako engka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Iyamitu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kadatu nasa sekke pa iyanu padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi deto gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania to pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko mati tu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi ki wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Waktu namelo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, desa, mabbet kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Hembusannya dari Allah, makanya disebut wanafahtu, dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge ku suroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana te makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre kiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi ipake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka kiyolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda peribaki i. Tapi de' namurri keda, "Aja na paling na bawang." Itu sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongengi. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu haram. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko metto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, naseng lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena aga namelo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba Nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi Nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na Nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli moreni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kemaja pajak. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkai. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru ya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka agaga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, yaitu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, yako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja, ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi yako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tuh. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae agaga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de to gaga ustaz, de ni settekang. Siammekkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, balle perru, nakalessiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, alena pasikulungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iyami ko ipakeni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iyami ko ipake mallagaini tello, sia mappangewanni magani, haram. Meka mite matu nulle geppereng. Magi ke wasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji. Idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko, pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda ja kamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino kui naraka Nabitta namoto, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya, ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungngi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikkene nalangsungngi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungngi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mite Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wanafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi, engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bangnge appa sulapa, ipodangngi punnana bola, makkeda iyatu ko yonroi bolae tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroi ni bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi matto assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya, dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Foto bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya ko engka menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya ko engka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Satu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua ni, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Sarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi ipake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. Deta madosa, iya ko tallulukeng wajutta deta madosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. Dena to na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de' namurre keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya, ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya, ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. Dena marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega apa tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Dena naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigi e, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe, selain sunnah, bid'ah. Masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tette tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi beneri de nale. Napatuju jolo tauwe. Jaji iyatu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, nasa lao yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah sai. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasulah basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal. Ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena agana melo goreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dan peddampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acara, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De'to makkeda mammauli. Magi nato makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Iyako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Iyako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Iyako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Nah, iyana melo yacciori appe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja muni ala maneng. Ciddina. Aga iyaro, aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Imang de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko, mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai Pu Imang, nappai tellu ayat nabaca tuli more ni monri. Bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu. kepala desa, camat, aja tuli singa paja rakyat e. Nala serrang asena. Rakyat aja tasussai pamarentata, malo lisu massinga deni waja padahal makkamoi gajina. Jadi ko engka bantuan na makasija tapi dena memang kamaja paja. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tau e. Semua itu lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita, iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na Nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na Nabitta itu malempu. Tadi itu ke batang loka majekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka agaga melo mujama, keikhlasangnge mupala yolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya, nokko mo ati mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Iya matotu maknana lokae, itu ampai kiamate ko de napura mabbua. Ero loka depa napura mabbua, iyaro pakkero daunna menre. Iya, ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura teppa. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakkepegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iyako meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iyako meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cecca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, naengka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae agaga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa. Nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiyasengnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Mabbali bola manengngi tu asenna. Iya. De'to ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Nasa de'to gaga ustaz, de'ni settekang. Siammakkorengngi. Ini saya wasiatkan, aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tenniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungesso. Jadi wedding moto sisala duangessona. Apalagi ko sisala caleg, degaga. Tapi de to gaga ko di gara-gara pemilihan kepala desa, sisala tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan engka masana, yasengnge assijingeng degaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Nggih. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik ena, pettu perru, melle perru, belle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalessiang tongi tu, belle perru, nakalessiangi nabelleki. Nah, itu pappolitik e. Tennia tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasepaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Nappa Pak Haji. Pak, de napasikurungi monri pi Pak Barasanji. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takbir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, degaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere sapi untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji haram. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji haram karena fungsinna. Makko matitu mauli, degaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, haram. Ini ka mitai matu nulle geppereng. Agi iwasengnge nyallagai, naidi mukko mati kampong tajaji, idi matorang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Giro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu, padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi yako talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu, itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tette muliai. Hajar Aswad, makkedaki mulia, itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawafa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladda naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakkino ki naraka Nabitta namo to ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikene nalangsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Wettunna melo mitai Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulue, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru, iyatu nasappa ladde tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki, biasa imangnge kusuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang ko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa ipodangi punnana bola makkeda iyatu ko yonroi bola tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appasunna ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru nabang, yakko nonroini bolana de nengka nabang. Nah, itu jadi masalah. Jadi, ya, Pak Imam itu mi bangengngi. Tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Pa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi wettu assora. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko to lette bola baru. Iya, ko tokko sudukna kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke suduk pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette lokko suduk kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian suduk ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin", supaya de nenre tiji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Atau bunga menre. Kemudian yang kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Iya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni jalalengnge no. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu lalengnge no. Itu ibaca itu, "Qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Kemudian yang ketiga, "Laqad ja'akum", supaya rumah itu tidak kena santet. Macakke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iya ribaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik", itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang ise'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, Letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibacanne ri salipuri bola. Iya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi, supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bolae nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio, iya ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bolae. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanukue engka jing monro. Iya ko mattobbaki nalegga kanukue monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Messina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu na ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmate iya engka ku ilaleng bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring okko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makkunru memang dalleta. 42 iyatu lawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'lim Muta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Pattangangngi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri yalai gettengngi dastere nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, de namadosa teko napigau'i, tapi napangaruhi kehidupan linona. De tamadosa, iya ko tallulukeng wajutta de tamadosa. Namokka siratu, tapi engka dampakna ko kehidupan. Termasuk itu, ko to manre de nawedding tu malangkahi makanan. De nawedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De nato nawedding, Pak. Pak, engka tu tau pada sepator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de naurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukengngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tomatoatta riolo pake baki, supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda ko engka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de' namurre keda, "Aja na palenna bawang." Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de' nawedding tu ko manre nabuka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya, ko meki lakkaita tuli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahangi? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai, iya ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi, makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya, ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib, berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah, sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Mega mo tu to kada sunnah dikerjakan ndak apa-apa, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na nasang peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko meto makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapalai yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka ustaz makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya. Iya. Jadi, mestinya, iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ku iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nale ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de naleng. Napatuju jolo tauwe. Jaji tu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. De wissengngi matu. Ko de nulle perrengngi. Iya. Iya. Pada to tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian Iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iyako mabbicara tasawuf i tauwe tu mabbicara akhlak. Iyako mabbicara akidah te keyakinan. Iyako mabbicara fikih te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, makkega rupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iyako de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iyatu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iyatu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iyatu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Dopo ko tapamakaki, wasale tu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Gitu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natai, magi ne rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang ko engka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibawa Nabitta mattengngang manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahabat tappa kajili-jili, nasappa kada, pada mui tidi, tappa lala anigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlikang pembicarangnge makkeda, niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahabat. Iya, ya Rasulullah, makkeda Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasulullah. Ya.